zabranjeni lijek seminar koji će se odviti u subotu u Opatiji sa gostom Rickom Simpsonom iz Kanade. Gospodin Simpson je danas ovdje s nama, pa možete prići, saznati o čemu je riječ i postaviti nam nekoliko pitanja. Ukoliko ne znate engleski, moj kolega će prevesti za vas, pa možete saznati sve o seminaru i o zabranjenom lijeku. Hello, Mr. Simpson. Well, I'd just like to tell the people of Croatia that if you have a serious illness or medical condition that the medical system hasn't been able to help, then take a serious look at the medicine that can be produced from the hemp plant. Znači ovako, gospodin Rick je rekao da samo želi reći javnosti Hrvatskoj na način koji se mogu izliječiti sve opasnije i teže bolesti koje medicinski sustav je rekao da su neizlječive. Now, all through history, hemp has always been known to be man's oldest known and safest medication. And the medical history this plant has is legendary. Znači, povijest ove biljke je legendarna što ima. Nekada je bila poznata kao najmedicinskija biljka na svijetu do 1900. godine. Well, through the efforts of big money, what they've done, they've manipulated us into believing that there is something dangerous or harmful about this wonderful plant. Međutim, veliki farmaceutski karteli uvjerili su nas da je nešto opasno postoji u toj biljci što može utjecati loše na naše zdravlje, a to je biti potpuno suprotno. Apparently, if you have enough money, you can make the public believe anything. U biti, ako imate jako puno novca, moguće je uvjeriti javnost u bilo što, da vjeruje u bilo što. Now, I want the people to understand that this is not about smoking marijuana. This is about producing the essential oil from the hemp plant and using it as a medicine and using it in the proper way. Želim ljudima reći da ovo se ne radi o pušenju marihuane, nego se radi o korištenju biljke na potpuno medicinski način na koji se mogu svi ljudi izliječiti. When you start ingesting the essential oil from the hemp plant, magic happens. It promotes full body healing. Kada počnete koristiti ulje dobiveno iz biljke konoplje, počne se dešavati magija u biti. Now I want the people to know that this is not about getting high, this is simply about healing. Želim da ljudi znaju da to nema nikakve veze sa napušavanjem, nego ima samo veze uz zdravljivanje, da se ljudi žele, da ljudi znaju kako da se izliječi putem ove biljke. Now the big drug companies and the big money interests, they don't want the public to know how they can heal themselves. Velike farmaceutske kompanije i veliki njihov lobby jednostavno ne želi da javnost zna kako da se izliječi. But if you go to our website, phoenixtears.ca, you will find all of the instructions that will enable you to produce your own medicine. Na phoenixtears.ca pronaći ćete sve informacije potrebne da saznate na koji način se možete izliječiti i koji način možete pomoći. And it's a much better and it's a much safer medicine than anything the medical system uses. To je puno bolji lijek i puno bolje sredstvo od bilo kojeg sredstva koje medicinski sustav danas koristi. I mean, the medicine they give us today, predominantly they come from chemicals and poisons. And chemicals and poisons don't heal you. Medicina koju imamo danas isključivo dolazi iz kemikalija i otrova. Međutim, kemikalije i otrovi, kao što znamo, ne liječi. But when you take the essential oil from the hemp plant, magic happens.
kad doznate esencijalno ulje iz biljke konoplje, počne se dešavati magija. We've used this oil to treat people with cancer and severe cancers, even stage 4. Koristili smo ulje na pacijentima koji su imali ozbiljni rak i to faza 4, znači terminalni rak. Also other diseases like arthritis, chronic pain, multiple sclerosis. I could sit here for an hour because I could just continue naming diseases, but it is a cure-all. Isto tako, tretirali smo ljude koji su imali artritis, diabetes, isto tako gliom i ostale oblike rakova. I kažem, mogu stajati ovdje sat vremena navoditi bolesti, jer jednostavno sve riječi. Pozivam vas, koliko imate neko pitanje, možete slobodno se opustiti i postaviti pitanje. Na što pitanje? Hello, Mr. Rick. Hello. What about the ancient Chinese herbal medicine? Is that something like marijuana or even better? I'm sorry, I didn't get that. About Chinese herbal medicine. Is that better than what you are talking about? Well, actually, the ancient Chinese, this is where this medicine originated from. In the ancient Chinese pharmacopoeia from 2800 BC, that's when it's first mentioned. The Chinese used this as a medication for thousands of years. Znači, lijek potječe još iz davne Kine prije 2000 godina prije Krista i oni su jedni od prvih koji su počeli koristiti u medicinske svrhe. Imate? Mister, my name is Zvonimir Mihelec. I also have a disease, Selex multiplex, Croatian multiple sclerosis. The cables of nerves are broken and then shall be not really right with my brain. So I go to psychiatrist or rab on 6 to 7 months. I want to kill myself 2 times, never for printing. Okay? Gospodin pati od multiple skleroze i ima vrlo loše iskustvo sa liječenjem, tako da je pitao što se može poduzeti u vezi toga. Many of the chemicals that the medical system gives us today can actually cause people to commit suicide and that type of thing. Chemicals, again, don't help someone with this type of condition. Kemikalije, znači, koje koristimo u medicinskom sustavu danas mogu izazvati, znači, poticaj na samoubistvo, jer to su kemikalije, one ne liječi, one truju. When people begin taking this oil with a condition like he has, basically they stop taking the chemicals and then the oil takes over and levels them out and they just go back to normal. Uglavnom, kad se ljudi skinu sa kemikalija i otrova koje koristi današnji sustav, počne se stanje vraćati na normalu čim počnu sa uljem, čim počnu sa terapijom ulja, korištenjem tog esencijalnog ulja dobivenih iz konoplje. Ono što bih vam volio reći, da ni mi ni gospodin Simpson ne želimo prodati ništa. Dakle, lijek je, kao što znate, zabranjen, pa ga ni ne možemo prodati da ih želimo. Ono što želimo je podijeliti s vama informaciju, želimo vas pozvati na seminar koji je u subotu u Opatiji. Ovdje možete dobiti informacije, pa slobodno priđite.
Na seminaru će vam gospodin objasniti još svojih iskustava i čućete vrijedne informacije, možete postavljati dalje pitanja u nekoj boljoj atmosferi nego ovako sad što smo improvizirali na korzu. Recimo, molim te. Pitanje? Evo jedno pitanje. Gospođa pita, pati od depresije, kako biljka može pomoći za stanje depresije, jer nema dobra iskustva sa lijekovima dobivenih od medicinskog establishmenta. Well, anyone that's suffering from depression, all they have to do is start taking the oil and get away from the chemicals. Because in many cases, it's a depression, the depression is being aggravated by the chemicals that the medical system is giving people. Uglavnom depresija počne upravo od kemikalija koje se koriste kroz hranu i koje se koriste kroz sustav medicinski koji vam daju kroz lijekove. I onda možete još dublje pasti u depresiju. Ali kad počnete jednom na ulje doći, znači od posebne biljke, znači uvijek za svaka biljka ima svoje djelovanje, kao i ova, ima više vrsta naravno, i kad jednom dođete na to ulje, onda i počnete ga koristiti, onda se sve počne puno vraćati, više ime osjećate da imate više energije, bolje se osjećate i zdravi. Imate još pitanja tu ili imamo mi ovdje jedno pitanje? Yeah. Mr. Rick, hello there, welcome to Croatia. Thank you. Mr. Rick, what are the effects of consuming your oil and how much it lasts and the consequences of it? Are there any negative consequences of consuming? Gospodin je pitao koji su efekti korištenja ulja i koje su njegove nuspojave. Well, if the oil is properly made and produced from the right strains, the main effect is just the patients begin to sleep a great deal in the beginning, and this is, beneficial for the healing process. But there are no harmful side effects. Jedina nuspojava koja se javlja u početku korištenja lijeka je uspavanost, što je biti dobro da se organizam oporavi i počne djelovati lijek, znači u organizmu. Drugih nuspojava uglavnom nema, ali nakon tjedan do dva kada čovjek razvije toleranciju, više ne osjeća niti uspavanost i može se kretati kao u svakodnevnom životu. I mean, this medicine is totally non-addictive and it's totally harmless. But when you look today at the medical system, what they give us, I mean, if you come down with cancer, look at the treatments they provide. Ovaj lijek je potpuno, uopće ne stvara ovisnost i potpuno je zdravi, dolazi iz prirode. Ali kad pogledate recimo lijekove koje dobivamo iz bolnica i farmaceutskih kompanija, pogledajte samo recimo na primjeru liječenja raka, pogledajte kakve otrove nam daju u smislu kemoterapije i zračenja. Now, we all know the effects of chemotherapy and radiation are carcinogenic, which means that these treatments cause cancer. Znači, efekti kemoterapije i radijacije sami po sebi uzrokuju rak. Što znači kako se uopće može dovesti u pitanje da liječe rak. Now, I'm not denying the fact that you can burn a tumor down with chemo and radiation. It can reduce the size of a tumor. But in the end, it winds up spreading the cancer all through your system because these treatments are carcinogenic, cancer-causing. Neću osporavati činjenicu da kemoterapija može srezati tumor. Međutim, njezine nuspojave su strašne i uzrokuju sekundarne tumore, uzrokuju sve ostale nuspojave, neplodnost, otpadanje kose, te sve ostale mogućnosti. Ja bih vas pozvao da još zatražite informacija, da uzmete naš flyer na kojem ima više informacija i da, ako želite još postavite neko pitanje slobodno, zato smo ovdje. Još jednom ne predajemo vam ništa, niti vam gospodin predaje ništa, mi vam samo prenosimo informaciju o tome kako su njegova iskustva.
Ako niste još čuli, gospodin si je izliječio rak kože sa svojim lijekom koji je sam sebi napravio nakon što nije uspio konvencionalnim metodama to napraviti. Ima li još pitanja? Now, this is not about money. I'm not trying to sell anyone anything. Ovo nije stvar novca, ne pokušavam nikome prodati ništa. And the bottom line is, nobody has to believe a single word that I say. But if you want to prove it to yourself, simply go out and get about 30 grams of good hemp bud. Nikoga u ništa ne želimo vjerovati i ne trebate vjerovati u ništa ovdje što kažem. Ali preporučujem svakome ako se želi barem malo uvjeriti u efekte ovoga lijeka da si napravi 30 grama esencijalnog ulja iz ove biljke i nek proba sam na sebi izliječi stanje koje ima. If you produce the oil from this amount of bud, you should get about 3 to 4 grams of high-grade oil. Ako proizvodite, znači, ako uzmete toliku količinu materijala, trebali bi dobiti 3 do 4 grama visoko kvalitetnog ulja. Simply take the oil that you've produced and find someone who has skin cancer or a diabetic ulcer or a severe burn, like a 3rd degree burn. Apply the oil and watch what happens. Znači, napravite ulje, pronađite nekoga koji ima ulcere od dijabetesa, opekline, madeže, čudna tkiva, primijenite to ulje i pogledajte šta će se desiti. This is what I encourage people to do. You know, prove it to yourself. To je ono što pokušavamo uvjeriti ljude, da se sami uvjere u ljekovitost ove biljke. I sada dolazimo do pitanja šta u slučaju zabrane. Znači, to je zabranjeno, ukoliko to uzgajamo i probamo, može nas neko, molim prevedi to pitanje, s obzirom da sad trenutno nemamo pitanja, kako ćemo mi to raditi s obzirom da je zabranjeno? I da li nam neko ima pravo braniti nešto što nas liječi? Evo, dok se prevede, da pozovem još, ukoliko imate pitanja nakon ovog moga, možete slobodno prići ili meni ili kolegi i postaviti pitanja. Hvala, gospođo. Well, I mean, we can't blame the medical system, we can't blame the politicians, because they've been lied to about this too. And in reality, they believe their own propaganda. Ne možemo kriviti niti farmaceutsku industriju, ne možemo kriviti niti doktore, niti političare, niti pravnike, zato je svima bilo lagano. Svima je bilo lagano o efektima ove biljke. But we all have to work together to have this medicine again be recognized for the wonder that it truly is. Ali moramo raditi na tome da opet biljka postane službeno najmedicinska biljka na svijetu, što to ona i je. At the present time, you know, mankind is in a very bad situation with all of the diseases and like cancer and diseases like that. They're totally out of control today. Every second person seems to be getting cancer. U današnjem svijetu koji imamo oko nas vladna jedno vrlo loše stanje, pogotovo ako pogledate medijsko stanje, izgleda kao da svaki drugi, treći čovjek dobiva rak. If this medicine is used properly, people can take small doses of it, and they can prevent diseases like cancer, multiple sclerosis, diabetes. Diseases like this can be prevented from ever occurring. Ukoliko lijek uzimamo samo preventivno, možemo spriječiti bolesti poput multiple skleroze, raka, dijabetesa, artritisa, svih ovih ostalih težih, i multiple skleroze, svih ovih ostalih težih bolesti. Evo, još jednom pozivam, ukoliko imate pitanja, slobodno priđite i postavite svoje pitanje. Mi ćemo ga prevesti ukoliko ne znate engleski. Evo, u tom slučaju ćemo napraviti 5 minuta pauze, pa ćemo nastaviti. Hvala vam što ste nas slušali.